Inkampu iBerg-en-Dal izinze kumazantsi omyezo wezilwanyana iKruger National Park. Lo myezo ungumzekelo omhle wendlela abantu abakhubazekileyo ekumele bonwabela ngayo indalo. Apha kule nkampu kukho iibhodi ezilungiselelwe abantu abangaboniyo nalapho bathi bafunde khona besebenzisa izandla zabo. Kukho iimpondo zezilwanyana ezahlukeneyo nezilungiselelwe abo bangaboniyo ukuba bazibambe bazive. Having these people here, it means a lot for us because they've got access to our rhino trail. There's braille boards where they can read. We've got the rhino hall. They can feel the animals, the reptiles, and I think it's enough information, good information for them. It's like the new world is opening up for them, and I wish that from time to time we can have such interaction. The people with disabilities can bring their families here now on their own. Uboniswa Mosha nongeva kakuhle ngendlebe usebenza njenge-receptionist apha. Here the Sun Park, yes, is accessible for people with disability. Even the rooms are perfect. Even the activities that are here are very good. And before there was no accessibility, but until now the system are changing. Ukanti izithuthi ezithi zikhwele abatyeleli kulomyezo kungoku nje zenziwe zakwazi ukukhwelisa nabo bahamba ngesitulo ezinamavili yaye nabo ngoku bayakwazi ukujikeleza bebuka ubuhle balomyezo. It has been very struggling to come to the park and not being able to access every facility they have. So with the truck now, with the wheelchair hoist, it makes life very easy and it allows persons with disabilities on wheelchairs to access everything that any non-disabled person can access as well. Abemibeli abaphila nokukhubazeka ngoku bazakwazi ukutyelela yonke imiyezo yeli simahla iveki yonke ukuqala ngoMvulo. Njengomntu wonke nabo baza kufumana amava ukubuka indalo gabalala.